ул көндө, кыямәт көне якын дуслар бер-бериһенә дошманга әйләнер тәкъвәлләрдән башка. Был нимә аңлатыгыз дип язгандар. Беренчедән, кардәшләр, әгәр һорау бирәһегез икән, укытучыга карата йомшаграк сүзләр кулланырга тырышыгыз. Аңлатыгыз дигән сүз ул бойрук формаһы. Императив, фиалул әмр була гарәпсә. Гыйлем эзләүсе нисегрәк һөйләшергә тиеш, укытучыга карата нимә әйтергә ярамай. Бының туралы хатта айрым китаптар язылган. Мәсәлән, Хильяту талибил илм дигән бер китап бар. Бәкр Абу Зайд дигән галимдың гыйлем эзләүсенең әҙәбе яки уны биҙәүсе әҙәп дигән мәғәнәлә. Был аятка килгәндә, дөрөҫ, кыямәт көнөндә күп кешеләр бер-береһенән ҡасасаҡ, бер-береһен ғәйепләйәсәк, үкенәсәк, ниңә мин ошо кеше менән йөрөнөм икән тип. Бының турала күп әйтелгән. Ҡөрьәндә лә, хәдистәрҙә лә әйтелгән бит инде Ҡөрьәндә. Яума яъдду залиму ала ядайһи. Ана шул көндә кеше үҙенең ҡулдарын тешләйәсәк. Беҙҙең яҡта терһәктәрен тешләйәсәк дип әйтәләр бит әле бит. Ана шулай. Шул кеше әйтәсәк, я ләйтәни ләм әттәхиҙ фуланан халила. Ниңә мин ошо кешене дуҫ итеп алдым икән? Эх, уны менән дуҫ булып йөрөмәһәм. Я ләйтәни иттәхәҙту маъар расули сабила. Мин пәйғәмбәр менән юл тотһам ине тип үкенәсәк кеше. Шулай уҡ әйтелә Ҡөрьәндә, ҡиямәт көндә үкенеүсе кешеләр, гонаһкар кешеләр әйтәсәк. Әгәр беҙҙе кире ҡайтарһаң, фәнәтәбәррәъ минһум кәмә тәбәррәъу миннә. Улар бөгөн беҙҙән нисек арынды, беҙҙе ташланы, беҙҙең турала ишетергә лә теләмәй, беҙ ҙә уларҙан шулай арынһаҡ ине. Ләкин өлгөрмәгәндәр бит инде бит. Ҡиямәт көндә үкенәсәктәр кешеләр. Шулай уҡ ҡайһы бер үкенеүсе кешеләр әйтәсәк, мына ошо ендәр менән ошо кешеләргә икеләтә ғазап бир. Дәфәйни минәл ғазаб. Яума яфиррул маръу мин ахи. Ул көндә кеше үҙенең ағаһынанмы, ҡустыһынанмы, ҡәрҙәшенән ҡасып китәсәк. Вә уммиһи вә абиһи. Үҙенең атаһынан, әсәһенән, вә аширатиһи аллати туъви. Үҙен һаҡлап тороусы ҡәбиләнән. Ҡыҫҡаһы, ул ҡиямәт көндә кеше үҙенең эштәр менән яңғыҙ ҡаласаҡ. Кем уны юлдан яҙҙырған, әшәкелек өйрәткән, ана шул кешеләр әйтәсәк, ниңә мин ошо менән дуҫ булып йөрөнөм, теге кеше менән дуҫ булһам инде тип. Ана был донъяла осрай ул. Ҡайһы бер кешеләр әллә инде әшәке бәндәләр менән йөрөй ҙә, мына миңә ҡыҙыҡ тиҙәр бит инде. Бигерәк тә йәш саҡта була. Теге эсәме, унда тартамы, әллә инде этлектәргә өйрәтә. Миңә уның менән ҡыҙыҡ, шуға мин уның менән йөрөйөм. Берәй ипле генә кеше аҡыл өйрәтә башлаһа, мына ул тик миңә теге аҡыл өйрәтә, мине тәнҡитләй һәм башҡаһы. Был донъяла изге кешеләр менән, һиңә яҡшылыҡ өйрәткән кешеләр менән булырға кәрәк, тырышыр кәрәк, исмаһам. Иң тәүҙә бәлки теге ҡыйындыр шундай кешеләр менән. Аҙаҡ тора бара, күрәң, мына улар ысын кешеләр. Берәй һынау килһә, ана шул һинең килде-китте йөрөгән күп иптәштәрең тырнаҡ эсендә була инде. Иптәштәрең береһе лә эргәңдә ҡалмаясаҡ. Илля ки, шул тәҡүәле кешеләр, кем диндең ҡәҙерен белә, Алла Тәғәләгә иманы бар, мына шул кешеләр ныҡ кешеләр. Кем быны аңламай барыр, аңлаясаҡ ул. Алла Тәғәлә уны үҙен шундай һынау алдына ҡуясаҡ һәм ул аңлаясаҡ. Хатта был донъяла шулай була. Ҡиямәт көнөндә, әлбиттә, мана мәҫәлән, Әбу Бәкр радияллаһу анһу, Умар, улар дуҫ булған бит, икеһе. Ҡиямәт көнөндә лә улар бергә буласаҡ бит. Иншалла, уларға йәннәт вәғәҙә ителгән. Улар бер-береһенән ҡасып китмәйәсәктәр. Ысын дуҫ булғандар. Алла Тәғәлә өсөн дуҫ булғандар. Беҙ ҙә шундай дуҫтарҙы эҙләргә тейешбеҙ. Ярай, бөтә хәҙистәрҙе китереп тормайыҡ. Ләкин Алла Тәғәлә ризалығы өсөн дуҫлыҡ иң бөйөк дуҫлыҡ.